Дария факультетінің үшінші президенті Еркебай Әбдіхалық. Қалқаман сай тәуелсіздік. Еркіндігім қасиеттім қастерлі. Өзің барда, өзегімде жоқ шерімін. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғаулан қыпас келдік. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік! Қош келдің. Өзегімді өрт көреген қоғамда өз үйіме, өзім үгей болам ба? Алшаң басып, жиялмаса алталаш. Азаттығым, қадіріңде жоғында. Саған жету, қиын бол саған шалып, сақтап тұру қиынырақ оданда, Алла берген азаттықтың әрсәті. Аманат қой, маған саған, оғанда. Саясатқа серіме алмай семсерді, Езгі күнге тені қылды меңземді, 90-да жалынадым жастығым, құрсау болған, темір қоғам еңселді. Естен аңқы, қыршындарды қалдыма, 86 ерлігімбей ең соңғы, уа еркіндік, құным немен өлшенді. Уа еркіндік, құным немен өлшенді. Сені көксе, боздақтарым өлсөлді, сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең жұмақты, ең жұрайлы, ең жерлі. Әр таңымда сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген, құмырымда өлшеулі.